Nada de esto se iba a presagiar que un nuevo video estaría arriba. ¡Sí! Lunes 24 de febrero y hay que estar bien para la ocasión, ahí con corbatita. Bien bello, bien bello. Estamos aquí ya. Vamos a hacer un nuevo video, así que espero sus reacciones, espero sus comentarios, sus likes, sus suscripciones, así que vamos con ello. El video de hoy se trata de reaccionando y recordando sonidos antiguos, sonidos que marcaron la infancia, sonidos que marcaron una era, no la era del hielo, esta era. Así que vamos a ver qué sucede. Vamos con el primer sonido, a ver si ustedes se acuerdan igual que yo. ¡Oh! ¡Qué recuerdos! Bueno, buen sonido, ¿ah? ¿Cuántas memorias vienen cuando te costaba pasar la última etapa? Señor, qué etapa más difícil. Llegáis a chorear, pilláis lo primero que teníais, un cojín, una pared, le pegáis porque no podéis pasar la etapa. Y volvíais de nuevo a pasarla otra vez. Y no podéis, hasta que al final dejáis de jugar. Y te castigaban y te mandaban a hacer las tareas. Porque donde gritaba mucho, no podía hacer tantas cosas. Tiempo pasado. Vamos con el siguiente sonido. A ver si este es como más familiar. Sí, no era muy fan de los juegos de Sega, pero algo de historia había en ese sonido. Vamos a ver con el siguiente. Windows 95. Yo nací en el 95, así que este no es tan familiar, pero unos primos tenían este computador, este sistema de Windows, y el sonido se me hace bastante familiar, pero no era como de los más conocidos que yo viví, así como que no es tanto. Vamos al siguiente, a ver. Amado Tetris. ¿Cómo olvidar esas temporadas jugando Tetris en la tarde en la casita? O cuando estaba hospitalizado, me llevaban el Tetris ahí, toma ahí de un juego, entretenete. Como a las 4 de la mañana. Oh, ya si igual se pasaba bien, igual era un gran juego, pero en esa época era súper divertido. Vamos con el siguiente sonido, a ver. De verdad que este es mi sonido. Oh, el Play 1. Yo nunca tuve uno, sí, pero mis vecinos tenían y yo iba de colado a jugar con ellos. Vecino, ¿me deja jugar Play con usted? Así, nada que hacer. Pero era genial cuando le metí el Win Eleven. Oh, es que tiempo, qué tiempo. ¿Dónde iba a jugar a la cancha? Pero... otro sonido. Oh, y Navidad, los típicos sonidos de las luces. Oh, qué... Bueno, me acuerdo en Navidad, cuando yo era el mayor de mis primos y no recibí ningún regalo. Recibí puros calcetines. Vamos con el siguiente video. Windows XP. Este computador sí lo tuve y este sonido era muy familiar. Sí, pero no hay tanto más que decir. ¡Oh! ¡El que ahora es buenísimo! EA Sports. It's in the game. ¡Oh! El FIFA. FIFA 98. Donde salía el lorito. Understand it. I don't really understand now. What you not tonight. Oh, pedazo de juego. Vamos con el siguiente sonido, a ver. Vamos a recordar de nuevo esos sonidos. ¡Ah! El maldito zumbido. Estaba haciendo, no quería responder y te mandaban el zumbido. ¡Ay! ¡Qué ridículo! Yo tenía unos 10 años, pues. No sé, estoy dando un dato nomás.
Oh, qué tiempo, qué tiempo. Vamos con el siguiente sonido, a ver. Este es el puto amo. ¡Oh, pedazo de consola! No de juego, de consola. ¡Oh, el PlayStation 2, señor! ¡Oh, qué tiempo, de verdad! Yo sé que usted igual está recordando todos estos sonidos, ¿eh? Ya vamos a ver este, a ver. Ya, pero esto no es antiguo. Esto ya es 2009. Ya, si vale antiguo, si igual estoy viejo. Recuerden darle like al video, compartir, suscribirse, chiquillos, porque eso nos hace bien a todos nosotros. Bueno, a mí, pero a todos también, para subir más cosas, más contenido, ustedes saben. Ya, si igual está bueno el sonido. Pero no es antiguo, que dice el video, los sonidos son súper antiguos y este no es antiguo, me estafaron. Vamos con el último. Acá vienen dos seguidos, ¿ya? Facebook y WhatsApp. Sí, o sea, WhatsApp tiene el mismo sonido, creo. O igual cambió un poco, no estoy muy seguro. Pero Facebook sí cambió el sonido. Pero el sonido antes me gustaba más. Cuando te llegan notificaciones en el celular con teclas, como ¡ay, el señor! Ya está aquí el video, señores. Ojalá les haya gustado. Dale like, suscríbete y comparte los videos. Y quiero que este video llegue a 30 o 40 likes. Y vamos a seguir subiendo contenido esta semana. Vamos a esperar al Pablo que llegue para ver un reaccionando, a ver si es que llega el Gil. Porque todavía no está acá, está en el campo. Así que espero que les haya gustado. Fue un video cortito, preciso, conciso. Ojalá le haya llegado a recuerdo antiguo con estos señores que le acabo de mostrar. Así que muchas gracias, niños, niñas, señoras de todas las edades. Que tengan una buena tarde. Chao.